Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ratu Krisdianti dengan NIM 215221025 dari Prodi Akuntansi Syariah A semester 2. Jadi tujuan saya membuat vlog video ini adalah untuk memenuhi tugas usul fikih. Dan dalam vlog saya ini akan berisi tentang penjelasan biografi dari 4 imam mazhab. Yang pertama ada Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah merupakan pendiri mazhab Hanafi bernama Abu Hanifah An-Nu'man bin Thabit bin Rufi At-Tamimi. Beliau masih memiliki hubungan persaudaraan dengan Ali bin Abi Thalib. Dilahirkan di Kufah tahun 80 Hijriah. Abu Hanifah menimba ilmu dari Imam Ja'far As-Shadiq, Anas bin Malik, Abdullah bin Aufa dan lainnya. Beliau wafat tahun 150 Hijriah dan dimakamkan di kuburan Hijrah. Pasca wafatnya, ilmunya tersebar sangat luas oleh murid-muridnya. Di antara kitabnya yang populer adalah Fiqhul Akbar. Kecenderungan mazhab Hanafi. Imam Abu Hanifah lebih mengedepankan rasionalitas atau logika atau ra'i dalam menentukan hukum, terutama kaidah istisna, yaitu apapun yang dianggap baik oleh mujtahid menurut akalnya. Kaidah ini menurut Imam Abu Hanifah diakui sebagai hujjah yang sah dalam menetapkan hukum. Walaupun terhadap kalangan mazhab Syafi'i, kaidah istisna ini menimbulkan banyak polemik dan penentangan. Penggunaan kaidah istisna tersebut sangat banyak ditemukan dalam kitab-kitab fikih mazhab Hanafi. Sehingga apabila seseorang ingin meminta pendapat rasional dalam memecahkan suatu persoalan, maka kembalilah kepada Imam Abu Hanifah. Ada Imam Malik bin Anas. Imam Malik adalah seorang tabi'in. Ayahnya adalah seorang sahabat Nabi. Imam Malik asli kebangsaan Arab. Dia lahir di Madinah, belajar dan menetap di sana sepanjang hayatnya sampai wafat. Hidup di kota di mana wahyu turun dan syariat ditetapkan menjadikan Imam Malik seorang faqih dan ahli di bidang hadis. Beliau tidak pernah meninggalkan Madinah kecuali ke Mekah. Karyanya yang termasyhur adalah Muwatta Malik. Kecenderungan mazhab Maliki. Imam Maliki memiliki kecenderungan untuk menetapkan hukum berdasarkan hadis. Apabila sebuah hadis mengatakan dan atau menjelaskan sebuah perkara A, maka pelaksanaannya pun harus seperti A sebagaimana hadis tersebut, sehingga hukum yang ditetapkan adalah sejauh hadis yang menjelaskan. Dia pernah ditanya tentang logika. Wahai Imam Malik, apa pendapatmu menetapkan dari segi akal? Imam Malik menjawab, jika engkau ingin bertanya tentang logika atau ro'yun, bertanyalah kepada Imam Abu Hanifah. Jangan tanya kepada saya, karena beliau lebih cenderung memahami persoalan secara tekstual dari nas Al-Quran dan hadis. Sehingga apabila seorang ingin mengambil pendapat yang bersumber langsung dari hadis, maka kembalilah kepada Imam Malik bin Anas. Yang ketiga ada Imam Syafi'i. Beliau bernama Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin As-Sa'ib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Abdul Muthalib bin Abdul Manaf. Lahir pada tahun 150 Hijriah di Tanah Huzah, sebuah wilayah di Askalan yang letaknya dekat pantai Lautan Putih atau Laut Mati, sebelah tengah Palestina atau Syam, dan wafat di Mesir pada tahun 204 Hijriah. Beliau datang ke kota Mekah masih kecil dan beliau hidup dalam asuhan ibunya dengan kondisi yatim dan fakir, sampai-sampai ibunya tidak memiliki harta benda untuk diberikan pada seorang guru. Beliau bepergian jauh untuk menuntut ilmu. Di antara kota tempatnya menimba ilmu adalah Baghdad, Mekah, Madinah, Irak, dan Mesir. Pada saat Imam Syafi'i datang ke Mesir, pada umumnya penduduk Mesir mengikuti mazhab Hanafi dan mazhab Maliki. Lalu setelah beliau membukukan kitabnya yang berisikan Qaul Qadimnya, mengajaknya di Masjid Amr bin As, sehingga dari pengajarannya inilah pemikiran dalam mazhabnya dapat berkembang di Mesir. Kecenderungan mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i memiliki kekhasan di mana beliau menghafal hadis dan mendalami bahasa Arab. Beliau tidak hanya sekedar mendalami bahasa Arab, akan tetapi beliau langsung masuk ke dalam kampung Arab atau ke Badui, di mana daerah ini adalah daerah yang paling fasih dalam bahasa Arabnya. Sampai beliau merupakan satu-satunya di antara imam mazhab yang memiliki diwan
yang di dalamnya terdapat puisi-puisi berbahasa Arab mengandung nasihat-nasihat. Diwan ini bernama Diwan Al-Imam Asy-Syafi'i. Beliau juga dikenal sebagai ahli qiyas atau analogi, sehingga hadis dapat dipahami. Fikih beliau juga paham. Bahasanya kuat dan termasuk analogi beliau sangat kuat. Adapun dalam penetapan hukum sebuah perkara, beliau lebih memilih perkara yang lebih banyak pahalanya. Sebagaimana pendapat beliau dalam membaca basmalah sewaktu sholat. Apabila dijahirkan atau dibacakan secara sir, beliau berpendapat bahwa bacaan basmalah dijahirkan seketika sholat subuh, maghrib, isya, dan disirkan ketika sholat zuhur, asar. Dalam Al-Risalah, Imam Syafi'i menuliskan sumber yang ia jadikan sebagai hujah dalam menetapkan hukum. Seseorang itu selamanya mengatakan sesuatu halal atau haram kecuali ada pengetahuan itu adalah kitab suci Al-Quran. Al-Sunnah, Ijma, dan Qiyas sebagai hujah utama dalam beristihad. Adapun kaidah istihsan, mazhab Syafi'i secara masyhur dan terang-terangan menolak istihsan dengan pertimbangan bahwa seorang yang hanya menggunakan akal saja dalam memecahkan masalah tanpa menggunakan dalil yang nas, maka dikhawatirkan ijtihadnya keliru. Bahkan beliau berkata, barang siapa yang menggunakan istihsan maka ia telah membuat syariat. Yang keempat ada Imam Ahmad bin Hambal. Nama lengkapnya adalah Yang keempat ada Imam Ahmad bin Hambal. Nama lengkapnya adalah Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad bin Hambal. Untuk yang keempat ada Imam Ahmad bin Hambal. Nama lengkapnya adalah Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad bin Hambal bin Hilal bin Asad bin Idris bin Abdillah bin Hayyah bin Abdillah bin Anas bin Auf bin Hasib bin Mazin bin Syaiban bin Zul bin Salabah bin Syaiban bin Zul bin Salabah bin Uqbah bin Syab bin Ali bin Abu Bakar bin Wa'il Az-Zazili Asy-Syaibanya Al-Marwazi Al-Baghdadi. Beliau lahir di kota Baghdad pada bulan Rabiul Awal tahun 164 Hijriah. Ayah Imam Hanbali wafat di usia 30 tahun. Saat itu Imam Ahmad masih sangat kecil. Oleh karena itu sejak kecil hingga besar beliau sangat giat dalam mencari ilmu. Bahkan ketika usianya masih relatif muda, beliau sudah hafal Al-Quran. Ketekunan ini membuat beliau terus belajar dan belajar dari satu guru ke guru yang lain. Kecenderungan mazhab Hambali. Imam Ahmad bin Hambal seringkali mengambil pertengahan dan mempromosikan antar dua pendapat. Apabila Imam Malik berpendapat dan Imam Ahmad mengambil pertengahannya. Contohnya seperti persoalan mengenai bacaan bismillah ketika sholat. Imam yang satu membaca jahar dan imam yang satu membaca sir. Maka Imam Ahmad membaca dengan tidak jahar dan tidak sir. Begitu pula persoalan kunut. Imam Abu Hanifah tidak melakukan kunut sedangkan Imam Syafi'i kunut. Maka Imam Ahmad mengambil kesimpulan pertengahannya, yaitu kunut dilakukan ketika ada kejadian. Kunut tidak dilakukan seperti kunut